Lakas. Sinabit sa damo. Kanuping siguro to. Huwag mo puputulin. Yun, ugot. Ison. Malaki to, kanuping. Ala, oy. Second fish. Labas, labas, labas. Labas, labas ka sa bahura, yan. Labas, fish on. From Salty Inc. Uy, laki. Ay, ano? Bangkilan, laking bangkilan. Oo, laki. Mamaw. Oh, vampire. Grabing mga pangil yan.